kardom man ke do pherangki klemang phutom pini nang litum nang chopha teng pen adak apora teng nang geli theka pot litum songa hin pen mate gen vai si hin pen nang litum aphan litum songa hin pen ningang sama kardom ang pajerlo pini nang litum han nang ke pha pona thela bangke karbing long arat phan isi sigjit alam the kapachini phan si nang litum nang chopha iklo mate berta pachata ka phan lo nilitum pini labang so pherangke mai phaing tum tip piklo au petalam chetha nam lo putang de bon sa tame sai jok jisi pini nilitum labang so pherangke mai pha pona ko ko pipot ma pulotang te jongsi ke chok chelong nilitum pudun re lapen ke chok chelong jongsi nilitum dudun joy lo putang te nilitum da kachikroi du nang nak po lapen hala ke chok che tum han puthot anso se choklem thu tha pusin nilitum ta ka encourage chum nang nak po pusin nilitum ma tha pono la se pini labang so alam thebang nitum hen ma je paklang pona ko pinpur namle 1986 saningkan halabang so ningkan movement dol bu pen karbi kheng bong kachelang selet karbi kheng bong hutur kachikam karbi kheng bong kachine kahulu lapuson da dolo halabang so amekang pram non puta karbi kheng bong miun elang mate amekang pram non puta param relang bon satame non le thot satame non ilitum thekdam long tuliram long hang ake hai kachari pon sarkar ahut non le thot satame lapuson tomon lang nu si nang japon tanglu ilnon iltum ke theklong pona teng pula tangte iltum langdami nolapor jongsi komane sarkar atum ki claim ki dam ke chokche puthak jongdun lo pula tangte halabang so bang phu aphan ke phone pen ke ther ke happen chenglok lamsam lam thu pen ke bai jongsi la lamsam lam thu la pen ke ther ke happen jongsi kroi khri pula tangte alang litum IT cell chotoi pak po halabang so bang phu aphan jumeme jununu kangton kang chila ancho takali si social media no alang litum personal letek lapuson ta dulu lapen lapon det arjue thelang butangte alang litum ko pilo ki jut siang deng bang halabang so bang phu phan ke hem kang sam lapuson da bengchok liti da lapuson da dulu lapuson na pora hut ni litum satame mate nili satame alang litum ki claim ke dam ke chokche lo ki jongdu na joini nili phan satame hem kang sam nang bengi choklo tuliram long hang kachari pona sarkar labang so puthak rat tu ma chini lo nilitum satame thekthi lapen thekthi det lapen bihek chek e jakong hoidet pusatame kai ke san me khe longri a pharmani nitum da front line je dolo lapen ke chokche ki lele dok sarkar tum dokok plotang ni nitum da kai ke da ka jongdun verlo bon satame laki jongdun vera joini ke damta ningkan September 6 ahut for lem no karbiarat tum sunglo pupen nilitum charap dono halabang so kacharap do na joini niliphan satame tuliram long hang kachari pona sarkar hemkang samang beng choklo hemkang samang beng chokat the bangala puhan no niliphan nagapang samji phan salang litum ka bor ilo mate niliphan nagi ber sibji phan salang litum hemkang samang beng na ko la pon chot kali niliphan sarkar de beng alang litum na pasaran dar je phan si niliphan hemkang samang beng nang kok lu busi nilipudam nang kok labang sola ma putha tuliram long hang khai pasatame alang li official residence made CM bangalong satame damlo pinpura lo to pajero beneficiaries tum pen aphi jana me ko chitong namlo alang di phana than pajero mi pamelo je nili to me thangna ke chok chewe ki duk dat ke boy dat arat apharman kar jap pidu na joini si nili phan case nang pidet pusalang li phan pachini lo bon satame alang lita aphi ningje thulo mate alang lita chikobir lo che admit lo nili to ma theng lo je ladak lo ke chok che ke mondol atum doek tangde alang li ningje dat aphi non por kopi pol alang li ke dojoy ke kopi pol mondol atum phan alang li hem kang sam an papa cho hai hedet ke kopi lo hem kang sam alang itman beng ha hedet ke kopi pot lo niliphan nang beng wong ke la se alang liphan arjuna kopu la bangso media hoi pen alang li karbi sentiment avema alang li karbi avema mate nilitong karbi kalidet ma kopi polo alang ni lapuan kachine ka hulo duore kopi polo ke chokche phan nevne det kopi polo karbi ek he phalo ko chochor karbi ek he atanka ko pan hok pi to atanka chupan hok pi han ne phai hedet ke non apor rat long alang li action ke paklang ke nang sotlo non apor alang li ke lam klar ke pinang jia por ka lilo non apor alang li nane IT cell ka chotoi pen komane ka lili ka lang ni liphan ka petek jia por ka lilo alang li jong si karbe khayang mong ka chinghon do lapen alang li kaning jebe rat mai pilo 1986 movement teng ke claim verang nilo karbi hijanang bong chipasu nilo chinghon se roi si donang purpo alang li halabang so teng alam lapen akam non kapadam ni akenang sot dulu lapen rap han chipakalang nang po non alang ji kang hon karbiang bong kang hon jum sodo petang le prab jin pen ladak long ka chopang lim bek karbi khebeng ka chopasung bek abang phan prab jin pandep nang po lapen ladak long thang bak bidum han jel ki beng ajar ki beng thuman alang li ineng sai dunang po pusing dilihin pen chuning di kang tung no lapen jong si lapuan da phian da alang li thang nata asyang tong ave lapen la pu
anda ta phiam ta alang li action ni pola tang te kidam tang li son 1986 sot a movement son koson ma halabang so tum a leader satum nong no kidu ikok phur ki molong la puson hak thak sa alang li sa be mo ki wang jilang phur ki mo sa ta me isi nong no do ko po karbi khege chi pasung bang pusi alang li phan rata tum mon phir punang ko po lapen ngan lo lai komani individual a issue kali komani potmo teron issue kali komani hamphang song issue kali lake ahok alam kaninje tumhan kebeng mate ahok pet alam kaninje ma kebership suppress mate arikang lok alam pina lasin non por ilitum ninje je sarkar tum kechok che buthak pudunde aja je pelotang te monon phi komane bang phu sungdak lak det satami ningi phophe doko sarkar tum claim kita mutha ase chibi dun do pelotang de halabang so bang phu satami sungpo moi halabang so bang phu satami kacharap avidet po lasin tum hen pen gala pon loga churing riji bang ke radet satami non por kang sai nanji apolo pen tuliram lo ha satami puthot 1986 a movement tengke alangli ingthundam le thot bangi claim nang lilu si tum hin pen klar dak pen chini la ai tisel tum han alangli chotoi pak po halaka chesong ve ka bang phu phan kalili ka lang pang ton pang thi po personnel tek la puson da dolo la si lapo anda takali jong si la ande ra phi ta halaka chesong ma ing ton ti plotang te hala IT sel tum rata chotai no gopilo rata pan papa mang hu phan propaganda lang litum selam po rat long bang so message pale po jate rata tum pacara bun de ji phan lang litum propaganda pon tapon through pen alang litum anong pa juno det halabang so ka chesong anong pa juno dak la puson da dolo landet arjuje lang plotang te halabang so bang phuban ke sarkar atum kopilo ikem to ram hang ka chariya sarkar me halabang so bang phuan ke monon phi paninja hede ji phan monon phi pa chesong ha hede ji phan alang li ke hem kang sam satami ke jut siang deng mang ke hem kang sam pa beng chok tilo